Matv^taai Sou da'juov zaang 18 yiemc, yiem naaiv 1414 wuov pin sou. Yesu zorc dauh m'sieqv dorn nyei baengc longx yaac heuc dauh fu'jueiv nangh daaih. Yesu corc gorngv jienv naaiv deix waac wuov zanc, maaih dauh gunv wuic dorngh nyei mienh daaih gueic njiec ninh nyei nza'hmien yaac gorngv, Yie nyei sieqv coqv hoqc daic mingh. Tov meih mingh longc buoz maan ninh, ninh ziouc nangh daaih aqv. Yesu ziouc jiez sin gan jienv ninh mingh. Sai-gorx mbuo yaac gan jienv mingh. Mingh gau, maaih dauh m'sieqv dorn butv baengh hlutv duqv 12 hnyangx aqv. Ninh yangh nqa'haav nqaang daaih hluo Yesu nyei lui-juoqv, weic zuqc ninh yiem hnyouv hnamv, Se gorngv yie kungx hluo ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Yesu guinh sin buatc wuov dauh m'sieqv dorn ziouc gorngv, Mv dauh m'sieqv dorn aah! Gunv bungx hnyouv aqv, weic zuqc meih sienx yie. Meih nyei baengc longx aqv. Dongh wuov norm ziangh hoc baengc ziouc longx mi'aqv. Yesu bieqc gunv wuic dorngh wuov dauh mienh nyei biauv wuov zanc, ninh buatc biomv hlauv-ndongh nux nyei mienh caux mienh camv mbiouh mbiouh nyei. Ninh ziouc gorngv mbuox zuangx mienh, Cuotv mingh maah! Naaiv dauh sieqv maiv zeiz daic. Ninh m'njormh hnangv. Zuangx mienh ziouc jatv ninh zunc naaiv deix mienh cuotv mingh liuz, Yesu bieqc mingh nanv jienv wuov dauh sieqv nyei buoz. Sieqv ziouc jiez sin daaih aqv. Naaiv deix fienx sing buangv wuov norm deic-bung.